Тыңда, бұл жолы бірге отыруымыз керек. Алдыңғы жағын ұстап отырмасаң, скутер екке бөлініп қалады. Онда тақтайды кім ұстайды? Таспаққа. Ол қозғалғанша жетіп үлгереміз. Жарайды, ал кеттік. Не қыса, отырасың ба? Жоқ, отыра алмаймын, өлсем де отырмаймын. Әй, бірден айтайын ба? Сенің басыңда Бруно бар. Бруно? Е, кейде менде де болады. Альберта бұл қиын, Альберта құлайсың, Альберта мұнауызыңға салма. Лука, бәрі опыңай. Бруно оны тыңдама, оттай береді. Оның атын неге Бруно? Ол мүлде маңызды емес. Қалай атасаң солай ата, басыз аузын жап. Бұлай де, Селенсио Бруно. Селенсио Бруно. Қаттыра, айт, Селенсио Бруно. Селенсио Бруно. Селенсио Бруно. Селенсио Бруно. Оны әлі естіп тұрсың ба? Жоқ, сен естіп тұрм. Бол, кеттік онда. Андиабо! Yeah! Мене саған, Бруно! Yeah.